Ons levenswerk leef hier aan de Spanische vriend. En vandaag hebben we een bijzondere voorrecht, Pastor José Padilla van de Spanische Kerk hier mank ons hebben te reden. Voor dit wordt de nächste van Spanisch zijn onze secretary, Jenica Wohl, der wordt deze boodschap übersetzen in Deutsch. Si yo fuera a comprar en este día una camioneta Wanneer ik van deze dag een voertuig kopen y no supiera cuál comprar en ik wist niet wat vond y me acercara con ustedes y les dijera, ¿qué camioneta compro? en ik wilde jullie komen en jullie vragen, hey, wat voor voertuig zal ik me kopen? Estoy seguro que todos me dirían, la gran mayoría me diría la camioneta que ustedes prefieren. Ik zie me zeggen, jullie willen me zeggen, zo'n voertuig als wat jullie willen wel. Alguien me diría Chevrolet. Engst wil zeggen een Chev. No compres Ford, no compres Dodge, Niet compra een Ford, een Chev. Chevrolet. Pero tal vez alguien dirá, no, Maar een no, andere no. wil vielleicht zeggen, no, Chevrolet no sirve. een Ford. Chev is niet te gebruiken. Compra una Ford. Y el de la Dodge estaría ahí atrás. No, una Ram. En die wordt toen Dodge wil heen zetten en zeggen, no, een Ram. 2500 diesel. 2500 een diesel. Eso es bueno. Dat is het beste. Y tal vez alguien allá atrás, muy atrás, diría, En een andere daar heen wil vielleicht zeggen, no, no, no. Toyota. een Toyota. Y tal vez otro diría, no, Nissan. En de andere wil zeggen, nee, een Nissan. Y yo bueno, cada quien diría la marca En jeder wil de noem zijn que ellos wat zij han probado geproefd hebben. y que son muy buenas para ellos. En wat voor een zo fijn zijn. Tal vez el de la Dodge Vielleicht die van den Dodge necesita fuerza bruikt de kracht. y la Ram 2500 diesel En den Ram, diesen 500 diesel, es fuerte. is sterk, heeft de kracht. Tal vez a alguien le gusta estar cómodo En de andere wil vielleicht gemütlich zijn. y Chevrolet es muy En cómodo. de Chev is zo gemütlich. Dodge tal vez no, En de Dodge is vielleicht nicht. pero Chevrolet sí. Aber de Chev ja. Y cada quien diría, En dan jeder wil zijn, según doe nu, lo fiel, lo confiable dat wordt zo vertrouwen de su camioneta. van voertuig. Dios, God, nuestro Dios, ons God, Jesucristo, Jesus Christus, es confiable, op den hebben we ons verloren. es fiel. Die is trouw. Él no nos va a fallar. Die wordt ons niet kort komen. Tal vez Chevrolet Vielleicht Chev, es suave, de voertuig gemütlich, es cómodo, gemütlich. pero cuando lo usamos mucho, Aber wenn wir den so brücken, donde el camino no es bueno, wo die Weg nicht fern ist, se va a quebrar muy pronto, worden die Leichen schwer gehen. por lo mismo suave que es. Wenn die auch sicher fern fährt. Pero nuestro Cristo, Aber uns Gott, no importando la situación, no, dat wordt niet wat die no omstand is. importando Dat wordt niet wat die, cómo esté nuestra vida, wo ons leven is. Él siempre Die wordt immer es fiel, trouw zijn. confiable. Op den hebben we ons immer verloren. Yo quiero hablar este día En ik wil van hen reden. un mensaje muy sencillo, Een zo einfache boodschap. tan sencillo Zo einfach, que aún los niños lo pueden dat maar comprender. echt kinderen worden het verstaan. Quiero hablarles Ik wil vertellen de la fidelidad van God zijn trouwheid. Wordt er incomparable niet te vergelijken de gaat. nuestro Dios. Van God. Con solo 3 versículos Met plus 3 Bibelversen. del Salmo 23. Van Psalm kapitel 23. ¿Alguien lo conoce? Ken je den? ¿Puede levantar su mano? ¿Conocen el Salmo 23? ¿Sí? Dígamelo de memoria. Kan je me den hier uitwendig zijn? Ok, no hay problema. Los últimos 3 versos De laatste 3 versen del Salmo van 23. deze kapitel. Oigan, ¿puedo hacerles una pregunta Kon ik je een vraag stellen? seria? Een eerste vraag. ¿Qué se siente Wo speelt zich dat? que ahora tenga alguien que traducirles Dat eens weer geen thema even zaten. al alemán?
nu plotigt. Cuando tienen que ser al revés, ¿no? Wanneer je weinig grus anders is. Ahorita que estaba yo sentado ahí Grus is ek daar in wing zot. y escuchaba al pastor Jai, Hier ek de no entendía nada, en ek kan niks verstaan. ¿no? Ahora ustedes, algunos no entienden mucho Nu jy español ken dit vlug ook so. y saben lo que se siente, ¿no? Nu weet jy dan waar ek dit speel. Y tal vez alguno dice, amén, amén. Oh, sí, cuando está diciendo algo que no es bueno, ¿no? En vlug sê du amen, amen wanneer du vlug het en so sê wat du nie fan is. Usted Du me va a ayudar a predicar hoy. was my help prediken van jou. Cuando yo diga amén, Wanneer ek sê amen, ustedes van a decir, waar jy Amen. sê amen. ¿practicamos? Waar we dit moet probeer? Amén. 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 No, más fuerza, ¿ok? Póngale Bit fuerza. luider. Amén. Ok. Salmo 23, versos 4, Psalm 23 vers 4, 4, 5 vers 4, y 6. 5 en 6. Me dice con un amén si lo tiene en sus manos. Waar we dit so lezen. Otro día podré predicarle de los primeros 3 versos. ¿Está bien? Vielleicht 'n ander dag kon ek van die eerste 3 versen Lo tiene? reden. Ga jy die versen doen? Permítame leerlo. Sígame con su vista. Ek wil lezen dat jy dit dus ook nou lees. Léalo ahí donde lo tiene. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo, tu vara y tu callado me infundirán aliento. Aderezas mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando. Ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa de Jehová moraré por largos días. Permítame orar un momento. Waar we beden. No voy a orar por la palabra de Dios, Ek wil nie beden vir dit woord, porque ella es más cortante que espada de 2 filos y penetra hasta lo más profundo de nuestro ser. Voy a orar por usted y ek por wil mí, vir jou en vir my beden. para que esa palabra entre por nuestro oído, Sodat dis woord kon in ons verstaan inkom, llegue a nuestro corazón in ons hart inkom y se quede ahí en dat dit para bly siempre, vir immer. haciendo lo que debe de hacer. Doen Señor, wat het zal gracias. Dank Gracias en God. esta hora, Señor. Yo te pido en el nombre de Jesús Ek vra die in Jesus se naam que cada uno de los que estamos aquí, dat in jeder van die wat hier so vandaan is, tu palabra dat dien woord llegue a nuestra vida, woord in ons leven aankom, llegue a nuestro corazón sodat in ons hart woord aankom y haga lo que tiene que hacer. en woord doen wat dit sal doen. Gracias en el nombre de Jesús. Dankzij in Jesus se naam. Amén. Amen. Y amén. Bien, vamos a la palabra del Señor. Primer verso, verso 4. Vers 4. Vamos a hablar de la fidelidad de nuestro Dios. Waar we maar van Verso God se 4. tree reden. Podemos sacar ahí una infinidad de predicaciones, de mensajes de estos 3 versículos o de siquiera de uno. Hay un pastor Dus een prediker que hizo 250 mensajes wat 250 boodschappen had de la cita bíblica de San Juan 3:16, porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado van su den Hijo bekende unigénito, Bibelvers Johannes 3:16. porque de tal manera ahí amó Dios al mundo. Ek kon nie bloos 'n Spaans weet. Porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquel que en él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. 250 diferentes mensajes. 250 verschiedenste boodschappen bloos van diesen Bibelvers. Así es. Excelente. Bien hecho. Así es que usted puede tomar este mensaje y decir, yo hablaría de esto, o Dios me habló de esto en esa parte. Espero que así sea. Primer punto, yo lo voy a Okay, dit eerste dividir, ding. lo voy a dividir en 3 partes. Ek het dit in 3 parts geduld Espero alcanzar con el tiempo que tenemos y en ek si heb no, de tyd die ek ons toe wanneer lo puedo continuar otra vez que venga. dan kon ek vielleicht het nächste Mal voort. Primer punto, verso 4. Den eerste punt, vers 4. Fidelidad Truheid en la incertidumbre.
van al het eeuwige onze huis. No sé ustedes, pero no sé si conozcan ustedes, yo conozco varias personas Ik weet niet of je zo'n mensen kennen, maar ik ken meerdere zonen. que siempre están tomando vitamina, Waar die allemaal vitamine nemen. están tomando esto Die drinken er Y neem van dit aquello. en jaand. y están sanos, En die zijn gezond. no tienen ninguna enfermedad, Die zijn niet krank. pero ellos piensan que pueden estar enfermos. Maar die geloven die kunnen krank Ellos zijn. piensan que pueden enfermarse hoy Die geloven die kunnen van die y krank worden. por lo tanto ellos están tomando estas En cosas. wegen dat nemen die al deze dingen. El otro día En andere dag le pregunté a una de las jóvenes de la iglesia vroeg ik een van de jonge mannen van de kerk, por su papá, nu ervoeren, ¿dónde está? Le hoe dije. is die? Dijo, en el hospital. En die Y zit in een hospital. yo dije, ¿está enfermo? En ik vroeg, is hij krank? No, Nee, no tiene nada. die heeft niks. Solo fue para que le pusieran un suero Die voelt bloos dat hij hem weer aanlaat con vitaminas, met vitamine. porque él no quería enfermarse. Want die wil niet krank worden. La incertidumbre De onzekerheid, es algo que no puede ser real, dat is iets wat we niet kunnen eerlijk zijn. pero nuestra mente está trabajando en esto. Op ons verstand schoof doen. ¿Sabía usted Wist u dat? que el preocuparnos, Dat wanneer we ons het zwaar merken, el estar ansiosos, en we zijn anxiety, es como subirse a una silla, esas mecedoras, dat is van een van zijn op zijn stellen opkruipen. y subirnos y empezar a movernos En we vangen aan, we zetten ons toe en vangen aan te toben. y pensar que vamos a ir a algún lado, ¿no? Kom. Y pensar que vamos a llegar a algún lado. En we geloven, we worden iets voor hand komen met. Y estamos dándole, ¿no? En we zetten door op stil, we geloven, we worden voor hand komen. Y pensamos que vamos a avanzar, pero no nos movemos de donde mismo. Maar we blijven kracht door. La incertidumbre, De onzekerheid, la preocupación es como una silla mecedora. en ons het zwaar met dingen, dat is ons dit stil. No nos sirve de nada preocuparnos, Dat helpt ons niet dat ons het zwaar merken, pero ahí estamos. maar we zijn door. ¿Ah? ¿Qué va a pasar mañana? ¿Y si Wat wordt podré? morgen ¿No worden? podré? ¿Y si me enfermo? ¿Y si me pasa esto? Wat van ik Bien, krank voor? el rey David escribe en el verso 4, aunque ande en valle de sombra, En dit vers 4, die zegt, wanneer ik in een tool zijn de muerte. van dood. Es un momento de preocupación. Dat is een moment van waar we ons het zwaar merken. Puede ser real Dat kan op eerlijk zijn, o tal vez no, of vielleicht ook niet. pero por lo pronto estamos Maar preocupados. we merken ons het met zwaar. Déjeme decirle, no sé si usted esté preocupado por Ik algo, wil die een ding zeggen. Ik weet niet hoe het met ons het no zwaar sé cómo is. esté su corazón, Maar ik weet niet waar die hart is. no sé cómo esté su mente, Ik weet niet hoe die gedanken zijn. pero aún ahí, Maar kracht door. aunque tal vez nosotros estemos pasando por algo que no sea real, Want die ook eens wat durch is, wat we vielleicht niet mogen que op eerlijk zijn. que el problema no sea tan grande, Het probleem is vielleicht niet zo pero groot. nosotros estamos Maar preocupados. we merken ons het met zwaar. Hermanos hombres, Broeder en zusteren. varones, voy a decir algo que es muy de nosotros los hombres, ¿está bien? Ik wil eens wat zeggen wat bijzonder voor de mannen is. ¿Quiere escucharlo? Wil je dat horen? ¿Sí? ¿Quiere escucharlo? Wil je dat horen? Esto nos pasa nada más a los hombres que somos muy hombres. Dit passiert plus voor de mannen. En la casa In die huis puede llegar el COVID kan den COVID komen. y puede enfermarse la esposa En die vrouw kan vielleicht krank worden. y puede enfermarse el hombre En die kan ook krank worden. y la esposa se va a levantar, En de vrouw wordt opstaan, va a cocinar, wordt eten merken, va a lavar la ropa, wordt waschen, va a cuidar a los niños, wordt naar de kinderen oppassen, va a limpiar la casa wordt het huis rein merken. y el hombre muy hombre. En de hombre, de omtje, Hoy voy a morir. ik word vandaag sterven. Tráigame un papel y algo con que escribir. Voy a hacer mi testamento hoy. Hol me een papier en een pluma, ik wil mijn testament hier nog merken. Hijo, ven, Zijn, kom her. tú vas a tener el tractor Du kost den tractor y la camioneta. en dat voertuig. Vas a sacar adelante esta casa. Du wordt den man zijn van dit huis. Somos los hombres, ¿no? We zijn de mannen, ne? Somos los hombres de la casa. We zijn de mannen in huis. Bueno, eso pasa allá en mi casa, no sé con ustedes. Dit passiert in mijn huis. Ik weet niet of het in jullie huis is, maar Hace unos días een paar dagen terug pasé por COVID, had ik COVID. mi esposa también. Mijn vrouw ook. Yo duré una semana en la cama, Ik weer de werkgever aan bad. mi esposa un día. Mijn vrouw een dag. Todos los demás días En alle eeuwige deel me cuidó a mí. paste hij mij op. ¿Sí? Y un día me preguntó mi esposa, En een dag vroeg mijn vrouw mij, ¿pensaste que ibas a morir? dacht je die wil sterven? Hey, yo soy el hombre.
Ek is 'n demon. Sí. Sí pensé que iba a morir. Ja, ek dink ek moet sterf. Así es que es un momento de incertidumbre. So dis 'n moment waar we Puede ons nie ser seker zijn. real o no. Dit kan op eens passeren of niet. El Salmo 30, In Psalm 30, verso 5, vers 5, dice que la ira de Dios no dura para siempre. sagt dat God zijn oor, dit riekt niet voor immer. En la noche podremos estar en llanto, En daarna zijn we als vlieg schwaar. pero en la mañana Aber s'morgens vendrá la alegría. komt de vrede. Así es nuestro Dios. En dat is wat het is met God. Él nos mira nuestra situación, Die kijkt naar ons omstand. ve cómo estamos en ese momento. Die ziet waar ons toe gaat in dit moment. Puede ser un momento de llanto, Dat kan een moment zijn waar we roeren. pero por la mañana Él traerá alegría. Aber s'morgens wordt hij waar vrede brengt. Y cuando la palabra de Dios dice, en la mañana vendrá la En alegría, wanneer God zijn woord zegt, s'morgens komt de vrede. nosotros pensamos que cuando nos levantamos en la mañana, Geloof we, is s'morgens van we opstaan. esa es la mañana. Dat is dit s'morgens. Pero la mañana puede ser a las 4 de la mañana, Aber dit s'morgens kan Cuando klok nos 5 uur levantamos. middag zijn, wanneer we opstaan. puede ser a las 5 de la mañana, Dat kan klok 5 cuando nos s'morgens zijn, levantamos. wanneer we opstaan. Entonces la alegría vendrá Dat is wanneer God zijn vrede cuando usted y yo nos komt. pongamos de pie, cuando nos levantemos Want dan, wanneer we opstaan. y digamos, Dios es fiel, En we zeggen, God is trouw. mi Dios es fiel. Mijn God is trouw. Tal vez lo que estoy pasando, Vielleicht dat wat die dag is, sea real o no. dat kan op eens Pero mi zijn of Dios es niet, fiel. aber mijn God is trouw. Amén. Amen. Again. Amén. One more time. Amén. Ok, gracias. Ahí mismo, la fidelidad de Dios en medio de nuestra incertidumbre. Krijgt Aun u een cua- onzekerheid, aun cuando nos encontremos en llanto, krijgt ook wanneer het zwaar is, Él traerá alegría. die wordt vrede brengt. Así que no se preocupe. Zo merkt u dat niet zwaar. Calma. Zie ruw. Tal vez se sienta nervioso. Vielleicht bist du nervös, Su corazón se quiere salir. dein Hart ist busig. Tal vez sienta que este día no va a poder sobrevivir. Vielleicht willst du die Wurst diesen Tag nicht durchmerken. No se preocupe. Merkt ihr das nicht schwer? Mañana estará vivo. Morgen wirst du nicht mehr leben. Permita que la alegría de Dios Laat dat God zijn vrede venga a su vida. in dein Leben entzieht. Cuando estamos en la incertidumbre, Wanneer wir uns nicht sicher sind, en vez de estar pensando en cosas de En- qué va a pasar, in de steden en dingen denken van wat er mag passeren, estoy en un valle de sombra de muerte. wanneer ik in schoten best van dood, Mejor aproveche y ore a Dios. bete God, Como dice el Salmo 55, zoals de Psalm 55 zegt, verso 17. vers 17. Oraré en la mañana, Ik wil 's morgens beden, oraré al mediodía ik wil middag beden y oraré en la noche. en ook 's oeves. Y Dios me escuchará. En God wordt me hier. Aproveche la oportunidad. Nutz deze gelegenheid uit. Cuando sienta que está en un valle de sombra de muerte, Want du geloofst, je bent in den schoten van dood, empiece a platicar con Dios. vang aan met God te reden. Empiece con algo sencillo. Vang met iets wat ons einfach het aan. Tal vez no tiene ganas de orar, Vielleicht hast du nicht den Mut, pero empiece a platicar con aber Dios. fang an einfach mit ihm zu reden. Empiece diciéndole, Fang an zu sagen, tú eres grande, du bist groot, eres hermoso, du bist schön, eres precioso, du bist goed, eres poderoso. du bist krachtvol. Me podrás sacar de esto y Du wil más. kost me hieruit brengen. Lo hiciste ayer, Du deed het gisteren lo vas a hacer en du hoy wordt het van hen waar doen. y siempre lo harás. En immer waar. Entonces, aunque estemos en llanto, Él traerá alegría. So, als wanneer we in een zware tijd zijn, Es una oportunidad para clamar a nuestro Dios. hier is haast een gelegenheid om God onderhouden. Y Él siempre, En die wordt immer, diga conmigo, Él zij met siempre, mij top, immer. Él siempre Die wordt immer, estará para ayudarnos. du zijn om ons houden. Salmo 59, verso 16. Psalm 59, 16. Este pobre clamó Deze die roept aan y Dios lo escuchó. en God hoort aan. Este pobre clamó Deze roept y aan Dios lo escuchó. en God hoort aan. En el libro de Josué, In het boek van Jozua, capítulo 1, kapitel 1, verso 5, vers 5, Josué estaba preocupado had Jozua dat zwaar. porque el líder Wegen de leider del pueblo van dit volk había muerto, wie gestorven, Moisés. Moses.
Y él estaba preocupado En det mjuk sig tot svor. porque Dios Wegen Gott lo había puesto har dem du har en el ansat lugar de en Moisés. Moses sine sted. Él estaba en incertidumbre. En det vi sig nicht sicher. Había mucha gente Dort vi en groot que volk. estaba mirando a En Josué de kirken nu je para saber tom weten, qué instrucciones wat de nu zullen le doen. iba a dar al pueblo de Dios. Y Josué estaba preocupado En Josua mjuk sig tot svor. y su corazón latía fuerte. En zijn hart weer boezig. Y él decía, ¿qué le voy a decir a este En pueblo? dit dacht zo, wat wil ik tot dit volk A zeggen? lo cual tuvo Dios que responderle, En God antwoordde hem. así como estuve con Moisés, Krijg zoals ik met Moses weer. estaré contigo. Waar ik met die zijn. Así como estuve con Moisés, Zoals ik met Moses weer, estaré contigo. waar ik met die zijn. Permítame decirle, Ik wil die zeggen. así como Dios está con Johnny High, Zoals God met Johnny Hyde is, estará con usted. zo wordt hij ook met jullie zijn. Así como Dios está con Tocayo, Zoals God met Okayo is, estará con usted. wordt hij met die zijn. Así como Dios está con Albert Berg, Zoals God met estará Albert con usted. Berg is, zo wordt hij met Así jullie de ook zijn. loco. Albert, gracias. ¿No está aquí Albert? Als Albert hier bent, ¿No? ¿Tuvo vacaciones? Bien. Entonces, la fidelidad de Dios en la incertidumbre. Verso 4. vers 4. Verso 5. Vers 5, La fidelidad de nuestro Dios de truheid van onze God. en medio de nuestros problemas. In de maat van onze troubles. Permítame leerlo como dice el verso 5. Ik wil vers 5 nog eenmaal lezen. Aderezas mesa delante de mí, en presencia de mis angustiadores. La fidelidad de nuestro Dios en medio de nuestros problemas. La incertidumbre De onzekerheid puede no ser real, kunnen op iemand zijn, pero cuando ya tenemos a nuestros enemigos o al problema rodeándolos, maar wanneer we ons vriend of Es onze real. trouble ram ons aan, als het op iemand. aún ahí, Krijg door. say with me, aún ahí, Zij met mij, krijg door. aún ahí Dios se levantará Krijg door wat God y opstond. mostrará En dit wordt ons wijzen, su fidelidad. hoe trouw hij is. No sé usted si ha leído con atención el Salmo 23, verso 5. Ik weet niet meer hoe ver in deze versen gaan gelezen. Aderezas mesa delante de mí, en presencia de mis angustiadores. Algo que sucede, hermano Job, Eens wat er werkelijk passiert, algo que sucede cuando realmente estamos en wanneer problemas, we werkelijk in trouble zijn, es que se nos va el apetito. als dat we zijn niet meer hungrig. Así que si usted ve a un enfermo En zo van die swim zit waar Muy de krank enfermo. is, zo krank, comiendo, de art, usted diga, dan zei je vielleicht, enfermo que come y va al baño, een kranke wordt de art en de ja in el de diablo que se boetstoel. lo crea, ¿no? Pero si usted ve a un enfermo Maar wanneer die een kranke man o mens alguien zit, muy preocupado en die merkt zich zo zwaar, por sus problemas wegen de troubles, y no quiere comer, en de art niet, es real. dan weet je dat op eerst. Así que cuando yo leo Salmo 23, verso 5, que Dios En wanneer ik deze vers lees, Psalm vers 5, prepara una mesa dat God de merk en daar struit voor mij, para que yo me siente dat ik me dus zal doel zaten, y disfrute en dat laten zijn gaan, lo que Dios ha preparado, wat God toe heeft vrijgemaakt voor mij, es una locura. dat merkt niet zijn. Porque podríamos preguntarle a Dios, Dios, Ik wil aan God vragen, ¿qué no ves que estoy preocupado? kost niet zijn, ik hier een zware tijd zeg. Que los problemas me han rodeado, De troubles die zijn ganz dicht bij mij, que mis enemigos están rodeándome. mijn vrienden die zijn hier ganz dicht bij Y mij. tú me pones una mesa para que coma. En die merkt hier daar struit voor mij dat ik zal eten. Lo que menos quiero hacer Dat is het laatste ding wat ik wil doen. es comer. Het laatste ding wat ik wil doen is eten. ¿Lo dijo antes de que yo lo dijera? ¿Quién está predicando, usted o yo? Usted. Vea la fidelidad de nuestro Dios. Check maar naar God zijn truheid. Él sabe que no tengo hambre. Die weet ik zie niet hungrig. Él sabe que lo que no quiero hacer es comer. Die weet dat ik niet wil eten. Porque estoy en problemas. Ben ik zie in trouble. Pero cuando Él pone la mesa delante de mí, Maar wanneer dit in der struit heeft voor mij, está diciendo, yo soy fiel, zeg ik dat ik zijn trouw,
Te estoy mostrando que soy tu Dios. En ek het jou die wesen dat ek sien dien God. Estoy calmando tu corazón. En ek probeer dien hart te roeien. Te estoy diciendo, yo me hago cargo. Yo me hago cargo. En ek sien in charge. Así es nuestro Dios. Dit is waar ons God is. Amén. Amén. Usted tiene ese Dios. Du hast diesenselben God. Tiene ese Dios. Hast du diesen God? Disfrútelo. Nützt den eet. Disfrútelo. ¿Tiene problemas? Hast du troubles? ¿Alguien de aquí tiene un problema? Eens van jullie hebben trouble hier? Yo no tengo un problema. Ik ga niet. Yo tengo muchos problemas. Ik ga dood. Pero tengo un Dios todopoderoso Maar ik ga een God wat het que oorlog kan. adereza mesa delante de mí. Wat tussen daar schrijft mij Aunque yo no tenga hambre. Wanneer ik niet hungrig ben. Porque Él está a cargo. Ben die is Él quiere in calmar mi charge. corazón. En die wil mijn hart Él roeien. quiere mostrar su fidelidad. Die wil mij den zijn Y Él lo va a terugheid hacer de wezen. En die nuevo. wordt het ook doen. Permítame leer Salmo 18, verso 48. Psalm 18, 48. Salmo 18, verso 48. 18, 48. El que me libra de mis enemigos y aún me eleva sobre los que se levantan contra mí, me libraste del varón violento. Él lo hizo, diga conmigo, Él lo hizo. God doet het, samen Él met lo jou. puede hacer hoy En die kon het van die aan y lo waarde va a doen. hacer mañana. Die wordt het morgen waarde La doen. fidelidad de nuestro Dios, God zijn terugheid. aun cuando nuestros enemigos, Krijg wanneer die onze vrienden aun nu cuando aan los zijn. problemas nos rodeen, Wanneer ik die troubles oorlog esa heb. es la fidelidad de nuestro Dit Dios. is voor trouw ons God No is. solamente es fiel en nuestra incertidumbre, Dit is niet plus trouw wanneer we ons sino onzeker también zijn. lo es en medio del problema. Maar ook in de maat van de trouble. Amén. Amén. Aun cuando estamos rodeados. Wanneer we voor zijn. ¿Ha leído usted en el libro de los reyes a un hombre, libro de los reyes en la Biblia, De boek van Tjanigs. a un hombre de Dios Als een man van God. llamado Eliseo? Wordt de Eliseo heet. ¿Cómo? Eliseo. Eliseo. Eliseo tenía un trabajador con él. En die hoorde een arbeider met zich. Se llamaba Giesi. Die heet Jesse. Y un día Een dag se levantó el siervo temprano, el trabajador, stond de arbeider tijdig op. abre la puerta de la casa Die merkte deur op. y abre la boca. En merkte zijn muil op. Están rodeados por un ejército. Dus een ganze armee bij den voor der. Cierra la puerta. Die merkte der wat dat toe. Va corriendo con su señor. Die raad naar den zijn Señor, Señor. en zegt, Nos tienen rodeados. die zijn hier ganz ram ons. Vamos a morir. We worden sterven. Eliseo se levanta y dice, Eliseo staat op en zegt, not today. niet vandaag. Pero estamos rodeados. Maar die zijn hier ram ons huis. Es un ejército. En dat is een ganze armee. Nosotros no somos un ejército. We zijn niet een armee. Eliseo le dice, Eliseo zegt, take it easy. zie u, Take it on. Con calma. doe die niet oprijden. Y el muchacho todavía seguía desesperado y gritando, era real, estaban rodeados. En de arbeider, de bruid, Estaban a punto de morir. Die zegt op ernst, die zijn hier buiten. Eliseo se desespera, se molesta y le dice, espérame poquito. En de Eliseo zegt, wacht maar een beetje. Y le pide a Dios, En die vraagt, die weet nu God, Señor, God, abre los ojos merk de ogen op de Eliseo van deze arbeider. para que pueda ver Zodat hij kon zien quién está con nosotros. wer aan onze zijde is. Y le dice, vuelve a mirar. En die zegt, kijk nog helemaal checken. Y ve Giesi, En dan zit Jesse, un ejército de Eine- Dios, een armee van God, cuidándolos a ellos. wordt nu eind oprust. Eliseo le dice, Eliseo zegt, son más dat zijn meer los que están con wat nosotros met ons zijn, que los que están en contra de als die wat nosotros. tegen ons zijn. Aun cuando estemos rodeados Ook wanneer we por voorzien nuestros problemas, met onze troubles, por nuestros enemigos, wegen onze vriend, mayor es el que está con nosotros die wordt met ons als que el grader, que está allá afuera. als die wat te buiten zijn. Amén. Amén. Para poder pasar al siguiente punto, Toen we naar de nächste punt komen, hay una canción en inglés. als er een luid,
se llama Lord, hvor det højt, don't move that mountain. Lord, don't move that mountain. ¿Alguien lo ha escuchado? Kender I det? No. Yo tampoco lo he escuchado tanto. ¿Eh? Jeg kender det ikke så fan. Lord, don't move that mountain. Tal parece que fuera en contra de la palabra de Dios, porque en Mateo mi Señor Jesucristo dijo In Matthäus 19 sagt Jesus y le reclamó a los discípulos til sine gænger, si tuvieran fe wann de gloven han, como del tamaño sådan dessen, de un grano de mostaza, podrían decirle a esa dann montaña, kan de til det bor sagen, muévete move al mar nun mere, y se movería. end det bor would move. Pero esta canción Aber det Leute sagt, tal vez dice algo contrario. vielleicht sagt det ens for gruds anders. Lord, don't move that mountain. Har move det boy nicht. Pero la canción sigue diciendo, Aber das Leute wieder an sagt, mejor dame fuerzas jef mir de Kraft, para poder subirla. om op den borg, Mejor dame fuerzas. jef mir de Kraft, No quites lo que puede estorbarme en el camino. neem mir nicht dort voet wat mir hier steekt. Mejor dame fuerzas Jef mir lieber de Kraft, para poder rodearlo. om du ever goed. Sabemos que tenemos a un Dios de poder. Vi Amén. han Kraft. Tenemos a un Dios que puede librarnos. Vi han en God wat ons kon Pero vrien. cuando estamos en medio del problema, Wanneer we in de maat van deze trouble zijn, empezamos a temblar. dan vangen we aan te Tal floten. vez como Jesse, Ook een beetje als Jesse deed. pero no debemos de olvidar. Aber we daar niet angst aan. Señor, ahí está el problema. Señor, ahí está la montaña. God, hier is de trouble, hier Si is no, de boy. si no se va a mover, Wanneer het niet wieder gaat, adereza mesa delante de mí. jef mir de Kraft. Calma mi corazón Houd me ruhig te blijven. y hazte cargo, Dios. En zie in charge. Yo le pido que cierre sus ojos un momento Ik wil de vragen dat u voor een moment in uw woest houden. y le diga a Dios, Dios, En zei te God, God, calma mi corazón. houd me ruhig te zijn. Líbrame de mis enemigos. Merk me vrij van mijn vrienden. Hazte cargo tú. Zie u in charge. Yo no puedo. Ik kon niet. Gracias, Señor. Dankzij. Punto número 3. Punkt Mire, nummer 3. sí voy a terminar. ¿Tengo tiempo todavía, pastor? Heb ik nog tijd? ¿Puedo todavía terminar el último punto? Gracias. 3. Punkt nummer 3. Salmo 23, verso Psalm 23, 6. vers 6. Salmo 23, verso 6. Si usted notó, no estoy usando todos los versos completos por cuestión de tiempo, pero espero que alguien más pueda seguir predicando de este salmo y completarlo y ampliarlo y traer una palabra más grande acerca de este salmo, un salmo muy precioso. Verso 6. Vers 6. Ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa del Señor moraré por largos días. Entonces, la fidelidad de Dios en la incertidumbre, God zijn trouwheid en de onzekerheid. la fidelidad de Dios en medio de nuestros problemas In de maat van onze troubles. y la fidelidad de Dios eterna. En ook God zijn trouwheid voor immer. La primera es buena, Het eerste is goed. la segunda es excelente, Het tweede is zeer goed. pero esta es mucho mejor. Maar dit is nog beter, dit derde. Amén. ¿Alguien se enoja con Dios porque no le responde su oración? Zeg je maar God, dat je was over God, wanneer heb je niet gebeden en niet geantwoord? ¿Alguien ha estado enfermo y Dios no lo ha sanado? Zeg je maar krank je was en God had je het niet geholpen? ¿Alguien lo ha hecho? Sabe, yo tengo un problema de salud. Ik heb een trouble met mijn gezondheid. No soy chismoso, pero ¿alguien quiere saberlo? Ik zie niet ik doe niet pleideren, maar wel eens dat weten. ¿Alguien quiere saber que tengo un problema de salud? Wel eens dat weten wat van trouble ik heb met mijn gezondheid. Desde 1998, Van het jaar 1998, como 24 años por van ahí, ongeveer 24 jaar. y he orado a Dios. En ik heb God al gebed. Y hasta le he dicho, ¿por qué a mí? En ik vroeg hem waarom ik? ¿Por qué no a Jenica? ¿Por qué a mí, Dios? Soy tu siervo, Waarom ik? Ik dien die. Ik zie die duinen. soy tu predicador, Ik zie een prediker. predico tu palabra Ik reed van die woord. y no sano. En no, is toen niks. Un día, leyendo la palabra de Dios, Een dag als ik God zijn woord lees, me encuentro al apóstol Pablo
ving ik den apostel Paulus y dijo, en die zei, he orado 3 veces a Dios ik heb 3 maanden God gebed y no me ha quitado mi problema. en die heeft me nog niet van deze trouble losgemaakt. Y me ha dicho, En die heeft gezegd, bástate mi gracia, bástate mi gracia, mijn genade is genoeg, porque en medio de tu debilidad, wegen in de maand van die zwakheden, mi poder als mijn kracht se perfecciona. volkomen. La fidelidad de Dios por la eternidad es mucho mejor que las otras fidelidades. God zijn truheid is veel beter als eigens veranderd. Dios nos puede dejar que pasemos por el problema Wanneer we ook door deze trouble gaan y salgamos adelante en we komen weer y Él sigue siendo en Dios. die is een hammer God. Amén. Amen. Él no nos ha prometido Die heeft ons niet versproken que nos va a librar del problema, que nunca vamos a pasar por un dat we problema. niet voor een trouble zijn. Él no nos ha prometido que no vamos a tener una Die enfermedad. heeft ons niet versproken dat we geen krankheden hebben. Lo que Él ha prometido Maar wat hij ons heeft versproken es que en medio del is problema, dat in de maand van de Él va a trouble estar ahí. wordt die kracht toe zijn. No nos va a dejar caminar solos. Die wordt ons niet laten alleen Va a gaan. estar con nosotros. Die wordt met ons zijn. Él va a saber que nos duele. Die wordt weten ons dat het Él va a weet. saber que tenemos. Die weet dat we Él va a estar en medio de nosotros. op die wordt kracht toe zijn bij ons. ¿Recuerdan aquel momento cuando Jesús le dice a sus discípulos, subamos a la barca y pasemos al otro lado? Weet je nog als Jezus zei tegen de jongen, we hebben de boot op en dan naar de andere zijde voeren? Y vino una tormenta muy fuerte En que toen kwam een grote storm. casi inundaba la barca. Dat boot ging maar krijg unja. Y nuestro Señor Jesucristo, En ons Jezus, los discípulos, ¡ah! Saca el agua, que ya no viene otra ola. Y se estaban inundando. Y mi Señor Jesucristo, de jongen wisten zich niet goed met al het water en Jezus sluipt. el atrevido de Pedro, siempre Pedro, En dan Emma, zoals bij de Emma is, Señor, werkt den op. ¿qué no ves que nos morimos? Kon je niet zijn, we worden hier gestorven? ¿No te preocupas? Merkt ihr doch nicht vor? Algunas veces estamos en medio del problema y decimos, no estará Dios conmigo, ¿dónde está Dios? ¿Dónde Zijn está er gewoon- Jesucristo? ¿Dónde está? Déjeme decirle, Él es fiel hasta la eternidad. Zij Lo nog maar in de maand van trouble prometió. je was en je voelt niet dat God als niet toe begint, maar die is toe. Él lo prometió Die heeft ons dat versproken. y Él lo va a hacer. En die wordt dat doen. Estemos en la tormenta o no estemos en la tormenta. Zijn we in storm of zijn we niet in storm? Los discípulos tuvieron que aprender De jongen moesten leren que aún en medio de la tormenta, dat maar ook in de maand van deze aún storm, cuando la barca se esté ook inundando, wanneer dat schip onderging, Él está ahí. die is kracht toe. Mi Cristo se levanta, Mijn Jezus die staat op le dice a la tormenta, en die zit er in storm, detente, zie stil y se detuvo. en dat weer stil. Él lo puede hacer. Die kunnen dat doen. Él es fiel Die is trouw hasta la eternidad. als voor immer. El apóstol Pablo De apostel Paulus, escribe una carta a los romanos die schrift in brief naar de Roma, y en el capítulo 8, in den 8. kapitel, verso 35 en adelante, vers 35 en wieder, dice que nos apartará del amor de Dios. zegt, wat Que nos apartará del amor de Dios. wordt ons van God zijn lief scheiden? Y hace una lista. En die maakt een lange lijst. Y lo más grande que dice, aún ni la muerte En dat zegt niet mal den dood nos apartará kon ons van God zijn lief del scheiden. amor de Dios. Ese es nuestro Dios. Amén. Dit is onze God. Ese es nuestro Dios. Amén. Nada nos apartará del amor de Niks kon Dios. ons van God zijn lief scheiden. Nada nos podrá apartar del amor de Dios. Niks kon ons van God zijn lief Ni lo scheiden. alto ni lo bajo. Niet het hoog en niet het Ni leeg. lo fuerte ni lo débil. Niet het sterke en Ni niet het la zwakke. enfermedad Niet het nos kranke apartará del amor kon de ons Dios. van God zijn lief scheiden. Él estará con nosotros Die wordt met ons zijn. todos los días de nuestra vida. Alle dagen van onze leven. Van ¿Alguien ons puede leven. decir amén? Amen. ¿Alguien puede levantar su mano y decir amén? Kon eens weer jullie hang opheffen en zeggen amen. Ese es nuestro Dios. Dit is onze God. Fidelidad aún hasta en la eternidad. Truheid, konsbaar. Amén. Su fidelidad traspasa nuestra eternidad humana. Zijn truheid riekt wieder als wat we kennen. ¿Alguien está preocupado porque un día va a morir? Als eens weer, heeft eens deze hier zich dat schwaar merkt, wenn je wordt sterven. ¿Alguien está preocupado porque un día vamos a estar en un ataúd? Dat wegen een dag waar je in een zorg liggen. No se preocupe, un día llegará Wegen die dag waar komt. y estaremos ahí. En wie worden du zijn? Esa es nuestra eternidad humana. Siempre estamos pensando hasta ahí.
Pocas veces pensamos más para allá. Aber dit is niet, dort is niet één, dat riekt wieder. Un día estaremos delante de la presencia de nuestro Dios. Een dag waar we in Y Gods su, gegenwoord y zijn. su fidelidad llega más allá del ataúd. En zijn truheid riekt nog wieder. Su fidelidad llega más allá de la tumba. Zijn truheid riekt wieder aus der graf. Un día nos levantará. We worden opstaan. En primera carta a los tesalonicenses, In het eerste brief van el Thessalonica apóstol Pablo redt de apostel Paulus dice que los que han muerto en Cristo, van dat dort wordt de cuando worden Él zijn venga por su met iglesia, gestorven, se levantarán. worden ook met hem Y opstaan. nosotros los que estemos con vida, En wie wordt nog met leven gaan, seremos transformados juntamente con ellos worden met hem para ser levantados con nuestro Cristo. Él es fiel De is trouw. hasta la eternidad. Gons maar op in één. Termino con esto. Ik wil met dit sluiten. Su fidelidad eterna, Zijn truheid, pronto la veremos. waar we meespeeld zijn. Las iglesias cristianas, De christelijke kerken, en cuestión de la venida de Cristo wegen dit thema van Jezus in terugkomt, por su iglesia, wegen voor de kerk, están divididas a lo menos en dos partes. we zijn in twee parten gedeeld. Y las dos son iglesias de Cristo. En de tweede, de zijn beide kerken van Christus. Unos creen Einzig geloven que la iglesia del Señor Jesucristo dat God zijn kerk va a pasar por la gran tribulación. wordt door de La otra parte cree que exactamente cuando vaya a iniciar la gran tribulación será levantada. Yo no sé usted cuándo crea que será levantado por Cristo. Antes de la tribulación Ik weet niet wat je gelooft, als dat de christen die worden voor de trieb o zal, of nu de trieb zal después, opstaan. o después de la gran tribulación. Lo que sí puedo Maar decirle wat ik je kan zijn, que la fidelidad de Dios als de God zijn truheid, pronto la miraremos. waar we meespeeld zijn. Algunas personas, Einzige mensen, tal vez a usted lo han apuntado con el dedo vielleicht had hij met een vinger gewezen y han dicho, ese no es cristiano. en had gezegd, dat is niet een christ. Él no se comporta como un cristiano. Die stelt zich niet als een christ op. Déjeme decirle algo. Maar laat me die zijn. Sabremos exactamente We weten cuando Cristo venga por su iglesia dat wanneer Jezus wordt voor zijn kerk quién komt, era cristiano wer een christ weer y quién no. en wer niet. El que se quede Die wordt hier blijft, cuando Jesucristo venga por su iglesia wanneer Jezus voor zijn kerk komt, no era. weer niet een christ. Pronto miraremos Meespeeld waar we zijn, la fidelidad eterna God zijn truheid. de nuestro Dios. Termino leyendo primera carta a los tesalonicenses, Eerste Thessalonica, capítulo 4, 4, versos 13 al 18. vers 13 en 18. Tampoco queremos, hermanos, que ignores acerca de los que duermen, para que no sean entristecidos como los otros que no tienen esperanza. Porque si creemos que Jesús murió y resucitó, así también traerá Dios con Jesús a los que durmieron con él. Por lo cual os decimos esto en palabra del Señor, que nosotros que vivimos, que habremos quedado hasta la venida del Señor Jesús, no predeceremos a los que durmieron, porque el Señor mismo con voz de mando, con voz de arcángel y con trompeta de Dios descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Luego nosotros, los que vivimos, los que hayamos quedado, seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes para recibir al Señor en el aire, y así estaremos siempre con el Señor. Por tanto, alentaos los unos a los otros con estas palabras. La fidelidad eterna de nuestro Dios. God zijn eeuwige truheid, Pronto la veremos. waar we meespeeld zijn. Alguien puede decir amén. Amen. Le quiero pedir que se ponga de pie. Ik wil je vragen als je wel opstaan. Solo un momento, Bloos van stout zien. solo unos minutos. ¿Hay alguien que está pasando por un momento de enfermedad en este instante? Als eens weer hier weer door een enkele krankheid ja, ¿Podría levantar su mano? Kan je je hang opheffen? ¿Alguien tiene un problema de salud en este Heb momento? eens weer troubles met gezondheid? Veo una que otra mano levantada. Qué Ik bien, kon een es paar bueno. hang zijn. Bájela, gracias. Vamos a orar. Wel we bidden. Y recuerde esto, En nu dit, nuestro Dios es fiel.
Ons God wordt trouw zijn. Nuestro Dios es bueno. Die wordt goed zijn. El profeta Isaías Jesaja, escribe en el capítulo 53, kapitel 53, verso 4. vers 4. Ciertamente, Zeg je, Él llevó nuestras enfermedades wordt hij ons vrijmaken van y krankheid. sufrió nuestros dolores. Así de fiel es nuestro Dios. Dat is wat trouw ons God is. Vamos a orar, vamos a despedir. Voy a terminar con este servicio, pero yo quiero orar por aquellos que tienen algún problema en su vida. Ik wil beden voor al die wat een trouble Recuerde in hun esto. leven is. Hold dit en denk. Nuestro Dios es fiel. Ons God is trouw. Nuestro Dios es fiel. Ons God is trouw. Gracias, Señor Jesús. Dankzij Jezus. Señor, en este momento Jezus, in dit moment quiero pedirte, Señor, vraag ik die. acerca de tu fidelidad, Nu, acerca de tan fiel eres tú, Señor, por aquellos que están enfermos en este momento, por aquellos que tienen una necesidad en su cuerpo en este momento. ik vraag voor al die wat krank zijn, voor al die wat deze krankheid natuurlijk en nu zijn. Tal vez han orado una vez, Vielleicht haben die al gebed. tal vez han orado 2 veces Vielleicht haben die al tweemaal gebed. o 3 veces Al driemaal. y nada ha pasado. En niks is passiert. Señor, es una oportunidad, God, dit is een gelegenheid. es una muy buena Dit is oportunidad een grote gelegenheid. de clamar a ti, Señor, Die onderop. nuevamente. Nog eenmaal. Señor, en el nombre de Jesús. En Jezus die noem. Mi hermano, mi hermana, Señor, Mijn zusteren en mijn broeder. requiere, Señor, Zie nu eind. necesita, mi Dios, de tu sanidad, Padre, en el nombre de Huil eind en Jesús. Jezus die noem. Mi Cristo, no solamente en esa cruz compraste vida eterna para nosotros. No solamente en esa cruz compraste la eternidad para nosotros. También compraste la... Du houdt ons gehuild toe en du houdt Gracias, ons Señor gehuild en ons Jesús. En el die juist nombre ons de uit het leven Jesús. haar. En el nombre de Jesús, sea sanado mi hermano, sea sanada mi hermana, sea quitada esa enfermedad. Ik vraag voor mijn broeder en mijn zusteren die eind woest vrijmaken van deze krankheid. Pueda él o ella testificar que su Dios es fiel Dat die worden zijn dat du God is trouw haar. en las buenas y en las En dat goede ook en malas. dat slechte. Nuestro Dios es fiel. Ons God is trouw. Gracias, Señor Jesús. Dankzij Jezus Christus. Gracias por esta palabra, Dankzij Señor. voor die woord. Gracias por esta oportunidad. Dankzij voor deze gelegenheid. Gracias por dejarnos estar en tu casa, Señor. Dankzij voor ons loon in die huis. En el nombre de Jesús. En Jezus die noem. Amén. Amen. Denle un aplauso fuerte a Jesucristo. Ons heeft het een grote vrede dat die van jou gewählt hast, maar ons te horchen. Onze Welt leeft van jou in Diestenis en Angst en Armut. Wenn du einen Freund hast oder irgendwem weißt, wem diese Botschaft wird Maut merken, dann wird wir gleich noch die Wurst diese Botschaft mit dem mitteilen. Und wenn du von dieser Jahre best für Lebenszeug ist oder du noch mal hast gerechnet von unterwegs zu besiegen, wie würden die Säue anladen, kann man es besiegen, und sie deren sind up für alle Menschen. Wir kommen hier alle Sonntagsmorgens Taubklock 39 zum Kaffee trinken, zum Spazieren in Gemeinschaft haben. Nur dort dann haben wir gute, lebende Leute nach einer Botschaft, was du praktisch ist, was du mit dein Leben sehen in die Maut geben. Dann werden wir die aber sehr anladen, Porte sind von unseren Lebensgruppen. Das sind kleine Gruppen, wo wir durch den Weg taub kommen. Hier merken wir das persönlich. Hier kommen wir taub zum Beten, zum Spazieren, zum Lachen und gute Gemeinschaft haben. Wenn die Freunde fehlen und die wo schlecht in Porte sind von so einer Gruppe, dann finden uns nicht mehr, was hier angegeben ist, oder schreiben uns an WhatsApp, oder besuchen uns an unserer Webpage, lebenskirch.com. Uns hier erscheint, dass wir können Port sein von den guten Plänen, was Gott für dein Leben hat. Wenn die wo gleich in alle Weg unsere Botschaften anzuhören, wenn ihr auf YouTube noch kommt, dann würden wir gleich noch die wo subscribe, auch den Klinger drücken, so dort was die dort anwollen.